Tēnā koutou katoa. Ko Makarena toku ingoa. Nō Ngāti Raukawa, Ngāti Kauwhata, Ngāti Korokī me Ngāti Haua oku tupuna e mihi ana ki a koutou katoa. I whānau mai au i Te Awamutu, i tipu ake ai au i Kihikihi. Kei tāwahi ahau, engari e noho ana ahau ki Aotearoa. E mahi ana ahau ki Te Ope Katoa o Aotearoa, he hōia ahau. Ko te mea tino pai ahau, ko te āhua Māori katoa, me tōku whānau hoki. Uh, this year I was blessed with uh, from my family to go on a journey and find uh, who we are and where we come from, um, and to learn and hold the whakapapa for our family. Uh, for me to completely honour what I have been taught so far, I want to learn uh, te reo properly and respectfully be able to converse in te reo rangatira. Um, yeah, ai, kia ora. Uh, toku waiata kinaki, uh, ko Kotahi Kapua. Kotahi kapua i te rangi, He marangai ki te whenua, whenua. Kotahi kapua i te rangi, He marangai ki te whenua, whenua. Kua whiti te rā ki tua o Kahurangi. E kore koe e ngaro, taku reo rangatira. Kia ora.